Dagiti pito, amaudi a balikas. Balikas ti manubot, kabayatan ti maudi nga aldaw na iti ministeryo. Balikas amang ipalagip iti ayat ti Dios iti sangalubungan. Balikas amang ipaay adal iti asinuman. Ken balikas amang tignay iti puso, tapno intay agbaliw, ket makipagnaed tayon to ijay paraiso. Intay man ngarud ikan kay papanan iti biag tayo titunggal balikas. Dagiti pito, amaudi a balikas. Ket ita, adtoy ti umuna a balikas. Ama, pakawanem ida, tadidaam mo ti aramiden da. Kumusta kayon, Padre Sebastian? Kumusta, Padre? Kastoy latta. Nasaya at latta. Padre, nagpakuyog kanyak ni Wagto. Tadda kano ibagana kada kayo. Anya na itawag to. Ibagam lang. Padre, kaya't kukuma sumarongkar kayo ijay tribu me. Kaya't kukuma ang mangyadal kayo ijay iti sasaw ti Diyos. Kaya't kukumang agbalin a Kristiyano dagiti katribuak. Awan parikot iti day tawag to. Ken nasaya at launay day ta akapanunutam. O sige, ibagam no kaano ti ipapantayo ijay tribo yo. Carmi, nakitak. Insang pagdati bangkay ti may sa katribuan tayo. Mabutangak. Kaano ngagpatingga ti panagpipinatay? Kanayon matakas ta. Agbibinalas. Diyak kayat ti kastoy, Carmi. Iso kayat kung timapan iti syudhan. Umadayo ak dito'y tribo tayo. Kayat ko kumati agbyag iti syudhan. Panagkunam ka di. Kat mayat tibiyag ijay syudad. Mayat ka no tibiyag ijay kunaniwag to. Wan, no panawam dagiti dadakkel mo. Kasanudan. Awan katulungan da. Kan saan ka asigurado? No nasaya at ti pagbanagam ijay syudad. Ay, nagadayo gayam dito'y lugar nyo, Wagto. Wen, Jaime, Adayo ka di pa iti tribo yo. adayo pay. Ala, sana balay. Ala, agina na tayo biit. Ket ituloy tayong tumanan timagna. Agpaisugayam tinadamag ko wagto. Nga adda taga syudad akakaduam asimangpat. Wen, Ilyab, gagayam ko ida. Da Padre Sebastian, kan Jaime. Naimbag nga oras mo, Eliab. Naimbag nga oras mo, Eliab. Amangan no gamro dagiti tattao. Ket agawon da dagiti daga tayo. Saan? Impakamom ka di daytoy ken ni Pangulo Ambo. Plano mi ti mapan ita ijay balay ni Pangulo Ambo. Katiyam amok ida kan ni Pangulo. No siyak ti masurat. Saan arumbang ti inaramid mo? Awan dakas apanggap mi, Ilyab. Pagsayaatan tayo at taga-tribu, ti pampanunutak. Asino kayo nga agbasak-basak dito'y tribo me? Pagayam ko ida, Pangulo Ambo. Kat nasaya at ipanggap mi, para dito'y tribu. Umayak mangibingay iti sasaw ti Diyos, Pangulo. Sasaot ti Diyos? Uhan, Pangulo. Sasaw ti Diyos, amang ipaay kada tayo iti biyag nga agnanayon. Anya ti bagbagam? Awan ti kasta pamati mi. Dursok kayo. Adda di Diyosen mi. Kat isulaang ti pagrukbaban mi. Ti Diyos anay langitan. Ket isuti ng parswa iti sangalubungan. Isuti ng parswa kada tayo. Ket awanen sa bali. Ha? Isulaang ti Diyos. Ket awanen sa bali. Wagto, anya ti kayat asawan ti kada ti padi dito'y lugar tayo?
Umay mangibinglay iti sasao ti Diyos. Kasta nga agpaiso kabsat. Tati Diyos, kat maragsakan iti asino man nga umasidagkan kuana. Anya? Panaglabsin dito'y tribo iti kastangar aramiden nyo. Saan, Zira? Pagsayaatan tayo. Dumngag tayo ken ni Padre, kadagiti ikasabana, maipapan iti Diyos. Saan na mabalin? Panaglabsin daytoy ngay naramidyo. Nukasta, ti Diyos anang parswa iti sangalubungan, kat iso ti rumbang apagrukbaban tayo, Padre Sebastian. Kasta nga rod, Carmi. Adda Diyosan mi dito'y tribo mi. Kat iso ti pagrukbaban mi. Kanayon kami nga agidaton kan kuana. Tapno nawadwad ti maapit mi apagay. Dagita amulayo apagay. Kan aminan. Ket ti Dios tinagtaudan na. Isu tinangiparswa kadagita. Tapno adda ka rin tayo aparswa na. Anya tinaganday ta a Diyos yo, Padre? Awan sa bali. No di, Dios. Diyos? Dios anang ted iti angis tayo. Dios amang ted iti biag ngagnanayon. Basta lakit di awaten tayo iti puso tayo. Agtuktuktok iti puso tayo. Ket no ilukatan tayo. Ket pastreken tayo. Makipagtaang kada tayo. Ti mamati iti Dios. Adda biag na ngagnanayon. Kastagayam, Padre. Biyag nga agnanayon? Wen, Carmi. Awaten tayo ti Dios iti puso ken biag tayo. Tapno agbalin tayo nga anak ti Dios. Ket maaddaan tayo iti biag ngagnanayon. Anya ti aramiden mi, Padre. Ala, ilawlawag ko dayta. Iti panagtultuloy, iti panagsasarita tayo. Sana mabalin daytoy. Imay dayja apadi, tapno ulawin na tayo. Mangikas kasaba ka no maipapan itibiyag ngagnanayon. Apay ngamin nga intulok ni Pangulong agdakiwas day apadi dito'y tribo tayo. Kaya't nasawan, naulawan ni Pangulo. Umungam dagiti kakadom alalaki, Eliab. Kat dosaon nyo dagijay atat tao. Kang runaan ni wagto. Taiso ti agin lalaing anang yag kadagiti taga syudad. Tapno baliwan dati pamati tayo dito'y tribo. Dagijayan kakadwa, kemagan tayo ida. Darasan nyo! Juan, Eliab! Mabit lang! Wag to! Apay, Ilyab! Adda kampilan da, huwag to. O sige, kakadwa. Tiliwan nyo dagito'y atat tao. Kat idatag tayo kini Pangulo Ambo. Sige! Saan? Saan? Dagito'y atat tao. Kat ulawan dalang ti katribuan tayo, Pangulo. Aniya? Podno day ta, Pangulo. Ikas kasabada ti Diyos da. Kat kayat da asumurot tayo mat iti pamati da. Nas ka na madusa dagito'y atat tao, Pangulo. Kakadwa! Bugbugan nyo dagito'y talo! Wag! Padre, indra kada tayo dito'y paunti kayo. Dakas at talaga na siya nga Ilyab. Sipud pa ay, naturaya. Kat nalakalakan ko anati pumatay. Mabainak kada kayo, Padre. Jaime. Huwag to. Iti ayat ko, agbalin ko mga Kristiyano, dagiti katribwak. Da kayo matan tinadagsan. Uray da kayo, kat binugbog da. Bimtak ti bibigyo. Nagdakas at talagan Ilyab. Saan tayo nga agimula iti sakit tinakam kadakwada? Huwag to. Jaime. No diket ikararagan tayo kit diida. Sige.
makipagkaykaysa kayo kanyak nga kararag. Diyos, anay langitan, pakawanam kumadag itinangdangran kada kami. Gaputa di mo, ti aramiden da. Dawag to. Jaime kan Padre Sebastian. Aging nga itakat sirarakad da payla ang ditapan na kasentro ti tribo tayo. Kaasi damat. Intamang tad iti taraunda. Amangan numabisinda. Diyos ko. Di mo idabaybayan. Ha? Anya ti kinunam, Carmi? Nagkararagak iti Diyos. Lukas ta? Amumot itantag kararag? Ala, umay ka. Umunag ta di tabalay mi. Tagdanggay tangag kararag iti Diyos. Tapno sanda pagaramidan iti dakas dawag to. Wan mala. Umay kami mangyag iti taraon nyo. Gaputa saan kayon anang nangan. Kat amumi amabisin kayon. Nakarakad kayo. Iso ada kaming timang subo kada kayo. Agyaman kami. Carme. Mala. Anya tiraramidin nyo dito eh. Mala, Carme. Nalabas kan, Eliab. Anya ti basol lagi tatat tao. Takas to tinaramid mo. Pinairakad mo ida dito eh. Kalpasan na, pinabugbog mo ida. Gapo tayo may damang dadaal iti pamati tayo. Anya apamati nga ibagbagam Eliab. Ti pumatay kayo iti taga sabali at tribo. Idi na minsan. Addain sang petyo akatribuan tayo anatay. Pinatay ti taga sabali at tribo. Binalis da tayo. Gaputa pimatay kayo ijay tribo da. Ita, sigurado manan na bumalis kayo. Pumatay kayo manan iti may sakadakwada. Kas pamalasyo. Nasayang at kadidayta, Eliab. No adda pamati tayo iti Diyos anang parswa iti sangalubungan. Saan tayo ama iturad ti pumatay, Eliab? Kat dayta ti kayat ni wagto ama pasamak. Nga agbalin tayo kuma a Kristiyano. Ama mati iti Diyos. Nga ayat. Iti kasta. Agiin nayat tayo nga agkakatribuan. Kat ayatan tayo mati sabali pay a tribo. Asaan tayo nga agpipin na tay? Kasta ti masursurot dito tribo. No biyag tinapukaw. Biyag met ti kasukat na. Gapo nga rod ta awan Diyos tayo. Isong awan ayat kada tayo, Eliab. No adda Diyos kada tayo. Ammo tayo kumatagpipin na kawan. Kat saan tayo nga agpipin na tay? No di kat agtitinulong tayo kitdi. Para iti pagsayaatan tayo amin. At dayta, rinukatan da kayo. Agyaman kami, Pangulo. Agyaman kami, Pangulo. Agyaman kami, Pangulo. Pangulo, agyaman kami tada kayon amis mo tinangrok at kadakwada. Uray kaskasano, Pangulo. At damot gayam ayat kan ka. Ayat day tamanipod iti Diyos, Pangulo. Gaputaan mo yu ti mga asi. Kinapudno na. At dak itay iti asidagyaw. Kat nangag ko ti imbagbagayo kada Eliab. Kat kanunungan kayo iti dayta. Pangulo, Husto dagiti insursuro daytoy apadi. Ano adda Diyos iti puso tayo. Kat ammo tayo ti mamakawan. Kat pakawanan da kuma, Padre. Kaputain tulok ko, adinang randa kayo da Eliab. Eliab? Saan da kayo abinalas dawag to? Saan akas iti sigod? Ano da kas ti inaramid mo kankwana? Kat balasan na ka ma? Wan nga rod. Gapo nga tata na adalanan iti ko na dayjay apadi asasao ti Diyos. Adula amin dayta. Eliab,
Saan ka di amas may mayat ti pamati nga isursuro da jay apadi? Anya nga ta, no padasan tamot ti dumngag iti kaskasabana. Ah. Kinapodno na. Adon ti makitugaw iti da jay apadi. Kat dumngag da iti kasabana. May saditan ni Pangulo Ambo. Anya? Umay ka, Eliab. Agkid daw ta iti pamakawan dawag to. Saan ama iparbang tinaramid tayo kadakwada? Kadwak ni Eliab, nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inaramid mi kada kayo. Napakawanda kayo, Sira, Eliab. Husto ti ko na ni Wagto. Napakawanda kayon. Ti Diyos tupay kat mamakawan. Da kamin tulakid din a tao laeng. Kasta ti maiparbeng kamsat. Agpipinakawan tayo. Tadayta ti pagayatan ti Dios. Eliab, liklikan tayo kuman ti agdidin ng ran. Angam, bintak ti bibigyo talo. Gapo iti pan nakabugbugyo. Kat awanan yaman na kanyak. No balsen nak akas iti sigod nga aramid mo. Balsen nak lata. No dakas ti inaramid ko kan ka. Wag to. Jak aramiden dayta, Eliab. Ha? Napakawanda kan. Kat kasta kumati aramiden nyo. Nuan yaman tinagbasulan ti banger at tribu dito'y tribu tayo. Pakawanan tayo kumaidan. Kat agiin nayat tayo. Kat kapya kuman ti agari kada tayo. Agyaman ak ngarod iti panang pakawan nyo kada kami. Ket sidadaan kami met adumngeg iti kasaba ni Padre. May papan iti ibagbaga na a Dios. Intay kuma agpipinakawan, taday ti adal kada tayo, iti umuna a balikas ni Apo Jesus, idi nailansa ijay krus. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysapay aparang dito'y drama tayo, atampuk ita a Semana Santa. Dagiti pito, amaudi a balikas. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.